Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue aussi sur Piment TV. Comme d'habitude, comme chaque semaine, on a le plaisir d'avoir quelqu'un qui vient chez nous pour parler de son actualité. Ça s'appelle l'artiste de la semaine et vous êtes habitués maintenant à l'artiste de la semaine, hein, chaque semaine. Aujourd'hui, on a le plaisir de recevoir quelqu'un que vous connaissez très, très, très bien sur Kanal Austral, sur Piment TV, parce que presque tous les jours, elle est présente sur nos ondes, parce qu'elle fait rêver pas mal de personnes aujourd'hui. Elle s'appelle Tessa. TSA, je crois. Je vais lui demander. Bonjour Tessa. Salut Jean-Claude. Comment ça va ? Ça va. J'ai dit TSA. Oui, Tessa, TSA. Donc ça s'écrit TSA. Voilà. Tessa. Tessa. C'est pas des initiales. Alors, des initiales, si, ça veut dire quelque chose en fait. Ah bon ? Mais ça, tu gardes pour toi ? Non, allez, je vais dire quand même. Ah, fais-nous partager, quoi. Le T, c'est tout. Oui. Le S, c'est simplement. Et le A, c'est l'ambition. Tout simplement ambitieuse. Voilà, exactement. Tessa, Tessa. Alors, tu fais le buzz un petit peu chez nous parce qu'on a une émission chez nous qui s'appelle Clip pou zot. Alors, Clip pou zot, c'est une émission. Et moi, je suis pas là, moi, quand on fait l'émission, c'est Niela qui reçoit des gens un petit peu de tous les milieux, hein, et qui vient et qui programme cinq ou six clips comme ça chaque semaine et qui parle un petit peu de leur actualité, s'ils sont des artistes ou bien sinon de leur vie, si c'est monsieur, madame, tout le monde. Et toutes les semaines, il y a ton clip avec La Jalousie qui revient. Alors je dis à Niela, il faudrait que peut-être on leur dit, il faut stopper un petit peu parce que tous les semaines, Tessa dans Clip pou zot, ça fait beaucoup, hein. Mais quoi que, non, ils veulent toujours. Pourquoi ce clip-là et ce morceau-là surtout a aussi marché que ça ? Je pense que c'est une histoire, bah, qui est vraie et puis qui touche tout le monde. Et puis nou lé à La Réunion. Ouais. Et la di lafé lé devenu une culture. Sport numéro un. Ah oui, une culture, mi diré. Culture, hein. Ah oui, même une religion. Une religion à La Réunion. Donc, kan lé jan i antann ce genre de chanson, mi pans ke i akrosh. I akrosh. Ah oui. Et tout le monde i san li konsèrné par ce morceau-là, hein. Ah oui. Alors, ouais, ouais, La Jalousie. Mais si nou lé la aujourd'hui, si toi, tu es là aujourd'hui dans l'artiste de la semaine, c'est pas pour ton morceau La Jalousie, mais pour un autre morceau que tu as sorti dernièrement et qui s'appelle C'est mon histoire. C'est mon histoire. Alors, de La Jalousie à Mon histoire, il y a un lien ? Oui, bah, c'est pareil, on va dire, C'est pareil, ouais. Tout le monde se reconnaît dans... Normalement, tout le monde doit se reconnaître, à un moment donné. Que cœur séparé, cœur brisé, trahison, abandon, donc voilà, c'est vraiment une histoire qui touche ce genre de personnes-là. Ah, tes musiques, excuse-moi, hein, mais tes musiques, tes morceaux, ils sont un peu noirs, hein ? Lé un peu noir parce que, comme m'a expliqué dans beaucoup d'interviews ailleurs, mon album qui arrive prochainement va être un album de huit titres. Et sur cet album-là, il y aura huit titres qui va raconter un passage de ma vie. D'accord, ok. Et malheureusement, avant de devenir une chanteuse, ben, mi té voyé que du noir, mi voyé que du noir. Ah ouais ? Et ma la ékri pandan tout ce temps-là, dans le noir. Et aujourd'hui, ben, mi partaz, voilà. Mi partaz... Et on voit une lueur au fond, et la lueur, i aprosh, i aprosh, i aprosh. Ben, la lueur, i aprosh, i vien, lé la, na une grosse lumière, i éklèr amoin en ce moment. Et donc voilà quoi, mi vé dir aou, ben, mi vé pa, mais avant de tourner définitivement cette page, mi voudré lé jan i konprann d'abord kisa mi lé. D'accord, alors, et ou aprann azot a konèt kisa ou lé dan out bann morso, dan out shanson, et à travers surtout ce dernier clip-là qui est Mon histoire. Hein, Mon histoire. Alors, bien entendu, l'émission Artiste de la semaine, c'est pas une grande émission, c'est pas une grande interview comme on a eu l'occasion de faire avec Brève Rencontre, Koz pou nou et les autres, hein. Mais juste en deux mots, hein, on va parler un petit peu, là, tout de suite, là non plus de Tessa, mais des gens qui entourent Tessa, hein, des gens qui sont plutôt dans l'ombre de Tessa, parce que si c'est pas toi qui parles de ces gens-là, il y a personne pour parler d'eux. Non. Hein ? Alors, dans un morceau, enfin, avec un artiste, il y a le son, puis il y a l'image. Hein ? Le son de ce morceau-là a été fait par qui ? Par le groupe Sakouyaz. Sakouyaz ? Oui. Avec Eric ? Exactement. Voilà. Eric Layama. Ouais, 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 ouais. Et Giovanni Poulo, Fatrice, enfin, toute la bande, quoi. Toute la bande à Sakouyaz, hein. Toute la bande à Sakouyaz. Ouais. Pourquoi Sakouyaz ? Parce que c'est des musiciens réunionnais. Ma la komans avèk la mizik morisièn. É ma la voulu voir si mi té kapab osi de bosé sur la mizik réunionnaise. É la donn in super mélanz. Ah là là, ah ouais. É franchement, mi regrèt pa parske sé in bone ékip, é voilà, quoi. Et le mot mélange est d'actualité, sakouyer, mélanger, c'est la même chose, hein. Exactement. En tout cas, nou fé azot in ti koukou à chaque fois dans les émissions de cuisine. Oui, bien sûr. Nou fé azot in ti koukou parske à chaque fois kan nou trap marmit, sakouy dé gro konmsa, di, té, in ti koukou pour le groupe Sakouyaz là-bas. Et ensuite, il y a l'image. Et l'image, c'est des producteurs qui font des clips, hein. Alors, oui, on va dire c'est des producteurs, hein. Oui. Pour moi, c'est des producteurs, c'est des gens qui sont bien placés. C'est les Future Crew. Ouais. Et ils font du bon boulot, une bonne équipe, très professionnelle aussi. Très professionnelle. Ouais. Ma komans avèk zot é mi pans ke mi va kontinié avèk zot. Mi antann très bien avèk Rocco, Konix é voilà, toute la bande, quoi. Donc, d'ailleurs, mi fé azot in koukou osi. É konm zot i voi, l'image ke zot i aport à mes chansons, i explik clairement ce que, voilà, ce que veut faire. Alors, ce que ma la remarqué dans ce clip-là, hein, c'est que fait par la bande à Rocco, parce que banna sé des spécialistes des effets spéciaux. Des effets spéciaux. Or, ma remarqué que dans ce clip-là, lavé pa beaucoup d'effets spéciaux. Faut dire que peut-être que le morceau parle de tout seul, la pa bezoin rajouté. Pa bezoin rajouté. Pa bezoin rajouté, hein ? Pa bezoin mèt dé tash pou fé du superflu. Nou la u in éfé spésial avèk le fait que Monsieur Maroni, qui est mon ange gardien dans le clip, qui apparaît, qui apparaît, qui disparaît, parce que nou la u l'envie de faire un petit Joséphine créole. Ouais. Donc, voilà, nou la u cet effet spécial-là. Mais après, on veut dire que les clips doivent pas rester, les clips doivent pas être un film. Ouais. C'est un court-métrage, en fait. Ouais, ouais. Donc, plus les petits, plus les meilleurs. D'accord, alors, ok. Parce que mi propoz aou ke nou regard in ti kou tout de suite le clip, hein. C'est mon histoire, et après nou revien après. Lé bon ? Pas de souci. Ok, allez, à tout de suite. Tristan, c'était ça. S'il te plaît, réponds au téléphone. On a un mariage à préparer. Ne me laisse pas comme ça, je t'attends. Sa, sé mon zistoir, sété mon shoi. Li pé pa pèn amoin bien plis ke sa, sé mon dézéspoir. Sak ma lès atèr, mi pé rien fèr, moin la kru vréman an son santiman. Dan mon kèr, lamour va dir toultan. Sak ma la konstrui, li la tout détrui. Oui, vréman, li lété méshan. É pourtan, se shoi la dir lontan. Mon amour, mi èmré dir aou ke mi té èm aou. Mèm si lété konpliké, ma touzour èm atoué. Oh oui, mon bébé. Mon amour, mi èmré dir aou ke mi té èm aou. Mon doudou, mi té kroi an ou, mé ou la tout gashé. Sa, sé mon zistoir, sété mon shoi. Mi pé pa pèn amoin bien plis ke sa, sé mon dézéspoir. Kan li pous la port pou li alé, mon kèr amoin lé shagriné, mi koné ousa li sa pasé. lété konpliké, ma toujour èm atoué. Oh oui, mon bébé. Mon amour, mi èmré di aou ke mi té èm aou. Mon doudou, mi té kroi an ou, mé ou la tout gashé. Mon amour, mi èmré di aou ke mi té èm aou. Mèm si lété konpliké, ma toujour èm atoué. Oh oui, mon bébé. Mon amour, mi èmré di aou ke mi té èm aou. Mon doudou, mi té kroi an ou, mé ou la tout gashé. Mon amour, mi èmré di aou ke mi té èm aou. Mon doudou, mi té kroi an ou, mé ou la tout gashé. Eh ben, nous revoilà après ce clip, C'est mon histoire, c'est out histoire, hein, parce que nou rapèl, c'est vraiment out histoire. C'est vraiment mon histoire. Hein, c'est vraiment out histoire, hein. Oui. Et généralement, les artistes écrivent les histoires des autres. Mais ou, non, ou la konsant aou sur tout out vi, tout out pasé, é ou la rakont out vi. À la limite, c'est presque une autobiographie. Oui, exactement. Hein, L'album est une autobiographie. Voilà. Voilà. Et en parlant d'album, l'album qui sort le 15 janvier. Exactement. Et un album de huit titres. Un album de huit titres, un album qui parle de moi. Toujours autobiographique. Voilà. Hein ? La jalousie, donc tout le monde connaît. C'est mon histoire, donc tout le monde connaît. Il y a Séga l'Alliance qui arrive prochainement, mais bon, ça, je pense que certaines personnes ont déjà entendu lorsque je fais des prestations. Séga l'Alliance, pourquoi ? Parce que c'est une alliance que je fais entre moi et mon public. C'est l'ambiance que banna i amenn dan mon kèr. D'accord. Après, na mon ti baba, le fait que je pars en congé maternité très prochainement, donc je, voilà. Avec une chance sur deux, nous croisons le doigt pour que l'album arrive en même temps que le bébé, ou le bébé arrive en même temps que l'album. Voilà. Une des deux, quoi. Voilà. L'un maîtrise, l'autre maîtrise pas. Voilà, l'autre est là-haut, décide. Ouais, ouais. Donc voilà, c'est vraiment autobiographique. Pourquoi ? Parce que, ben, dans mon passé, ma pa u beaucoup d'amis, ma pa u beaucoup de gens ke la antour amoin, familial ou autre. Et depuis que mi chanteuse, depuis que mi devenu une chanteuse reconnue à La Réunion, ma famille maintenant, c'est La Réunion, c'est mon public, c'est mes fans. Ah ouais. Donc, ma voulu partager un petit peu mon vécu, mon présent et aussi mon futur avec mon public. Mais voilà. D'accord, alors, ok. Alors, mi voi k'ou na la min le projet de maquette, hein, Yes, le projet de maquette. Parce que, eh, nou lé kan mèm gaté, nou na kan mèm le projet de maquette. Alors, sur l'album, ben, cette image-là, i sirkil un petit peu, ça, nou lavé vu ça un petit peu sur les réseaux sociaux, hein, et donc ça va être l'image phare de la jaquette de l'album. Exactement, exactement. Alors, la première image en haut, c'est l'image que Rocco a pris lors du tournage du clip La Jalousie. C'est l'image qui a cartonné sur les réseaux sociaux, partout. D'ailleurs, toutes mes affiches, tout le monde prend cette photo-là. Donc, j'ai voulu garder cette photo-là sur mon album. Et puis, LB Photographe a fait le reste pour le montage de jaquette. Donc, voilà. D'accord, alors, donc c'est LB Photographe qui a fait presque toute la jaquette, hein. Voilà, LB, enfin, la jaquette, c'est fait par Rocco et Rocco Future Crew, mais les photos ont été faites par LB. D'accord, alors. Alors, un petit truc comme ça, là, généralement, avant, hein, maintenant, je sais pas s'il fait encore, les gens mettaient à l'intérieur de l'album le texte des morceaux. Ça se fait plus. Ça se fait plus, mais mi pans ke... Jean-Pierre Boyer té fé sa, un petit coucou à Jean-Pierre Boyer. Ça se fait plus parce que pourquoi écrire un texte quand tout le monde i chante ? Tout le monde connaît déjà. Voilà. Ouais, ouais, ouais. Mi sa ékri le tèks la, poukoi ? Sé bien sa, sa pa lir. Voilà. I sa mèt ali sur Facebook, i sa trouv tout de suite le morso, i sa trouv Kanal Austral, Piment TV, i sa trouv le morso. Voilà, exactement. Donc, voilà, voilà. Non, là-dedans, dans mon album, na ma biographie, na mon CD, et puis na aussi, ben, les musiciens et les personnes ke la èd amoin otour. D'accord. Ah ouais. Voilà. Et en parlant de texte, parce que koné ke sé un petit peu coutumier, sa mi diré, de faire un petit a cappella comme ça, kan lé artiste de la semaine, 30 secondes, pas plus, sur ce morceau-là, C'est mon histoire. Refrain, couplet, à vous de décider. Nana in ti pasaz mi èm bien dan sèt shanson-la, sé kan i di, « Sa, sé mon zistoir, sété mon shoi. » Mi pé pa plinn amoin bien plis ke sa, sé mon dézéspoir. Kan li pous la port pou li alé, mon kèr amoin lé shagriné, mi koné ousa li sa pasé. Mi èm se ti pasaz-la parske zénéralman, kan in fanm ou kan in bonom i kit l'in é l'ot, zénéralman, nou koné égzaktoman ousa li sava. É nou lé dé zam an pèn, i apèl sa. É a se moman-la, kan ma la ékri se tèks-la, mi pans ke mi té dan sèt éta-la. Ah ouais, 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 ouais. Donk, voilà. É sé pétèt pou sa ke bann morso i marsh bien, parske sé vréman, i sort vréman du fon du kèr. Du fon du kèr, avèk bonpé d'émosion, bonpé de santiman, é voilà. Dakor, alor. Ok. É i falé kozé, nou navé ankor le tan pou kozé, mé nou, nou na pi tro le tan avèk Niela, fine fé sign anou laba ke lèr lé, ou voi, la, hein. Voilà. Ok, an tou ka, mèrsi bonpé. Nou lété dan l'artiste de la semaine. Ben, mèrsi azot. Alor, in kontak évantuèlman, parske la, bientôt, ou arèt in ti pé lé sèn, puiske, ouais, le vant i komans grosi bien, la, hein. Oui, bien sûr, bien sûr. Apré, néna d'ot dat ékstérièr a voir sur ma page et tout. Apré, ben, mi repran fin janvié. Mé mi pans ke kan mi va revenir, mi sra avèk la tribu Sakouyaz. É nou va partir an tourné, donk voilà, koi. Bon, alor, ok. Alor, in kontak évantuèlman ? Oui, bien sûr. Bah, soit sur ma page Facebook ou sinon 06 92 52 16 24. La toujour pa shanjé. Dakor, dakor. Richard la ékri ankor konm dabitid. La, koman Richard i lé, hein ? Done in niméro téléfone, li tout de suite fine ékri. Ouais. An tou ka, mèrsi bonpé. Mèrsi a ou, Jean-Claude. Fé anou plézir zordi d'èt l'artiste de la semaine. Ben, mèrsi azot, mèrsi bonpé du soutien, parske zot osi, zot lé in bon soutien pou lé Rényoné, é mi kont dési zot pou fé tout sa la. Kontinié dan sèt lansé-la. Konmsi ke té fé. Mèrsi bonpé. Mé bon, alé, nou nou retrouv la semèn proshèn dan in nouvèl émision de l'artiste de la semaine. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.